Шупашкар культура еткерлӗхӗн архитектура палӑкӗсемпе пуян. Вӗсем туристсемшӗн те кӑсӑк, анчах хӑш-пӗр ҫурт куҫ умӗнчех юхӑнса пырать. Раҫҫей халӑх фрончӗн регионти хастарӗсем ҫавнашкал темиҫе палӑка шута илнӗ. Вӗсене хӑҫан юсӗҫ тата ҫакӑншӑн кам яваплине сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. 79 ҫул каялла республика тӳремӗнче лартнӑ правительство ҫуртӗнче паянхи кун шӑп. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем 2011 ҫулта ҫӗнӗ ҫӗре куҫнӑ. Халӗ ҫурт кӑна мар, ун таврашӗ те илемсӗр. Чечек вырӑнне ҫум курӑк ӳсет. Шала никама та кӗртмеҫҫӗ. Ҫуртшӑн культура министерстви яваплӑ. Ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ палӑк шутне кӗртнӗскере тахҫанах юсама палӑртнӑ. Анчах ҫак ӗҫ вӑраха кайнӑ. 13-мӗш ҫулта консервировать турӗҫ кӑна. Мӗншӗн тесен плита перекрытие те ҫавсем йывӑҫран пулнипе, хӑмаран пулнипе вӗсем ӗнтӗ аварийное состояние Ҫавӑнпа та Чӑваш правительстви реконструкци тӑвас тесе йышӑннӑ. Укҫа-тенкӗ енчен 800 миллион ытларах пулать терӗҫ ӗнтӗ. Паянхи кун предварительный расчет кӑлаҫҫӗ. Ӗҫсене 20 ҫулта пуҫламалла. Халь ӗнтӗ палӑртса хӑварнӑ тӑрӑх экспертиза экспертиза кӑларса пӗтермелле. Историко-культурная экспертиза малтан, кайран проект экспертиза, госэкспертиза тепӗр. Ехрем купса бульварӗнчи улттӑмӗш ҫурта упраса хӑварас ыйту та ҫивӗч. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче лартнӑскер историшӗн пӗлтерӗшлӗ палӑк. Малтан вӑл Ехрем купсасен пулнӑ. Каярах кунта Пионер ҫурчӗ, аслӑ шкул вырнаҫнӑ. 2007 ҫулта объект хула администрацийӗн харпӑрлӑхне куҫнӑ. 2014 ҫулта пушар алхаснӑ хыҫҫӑн ҫурт самай сиенленнӗ. Ӑна юсас вырӑнне тулаш енчен сетка карса хунипех ҫырлахнӑ. Инвесторсене шырани кӑлӑхах пулнӑ. Ҫурта халӗ кирек кам та кӗрсе тухаять. Картишӗнче ӑпӑр-тапӑр купи ӳссе пыни те никама та ахӑртнех пӑшӑрхантармасть. Тӗлӗнмелле, юнашарах хула администрацийӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ тата туризм информаци центрӗ вырнаҫнӑ. Хула 550 ҫул тултарнӑ тӗле культура палӑкне йӗркене кӗртмелли пирки влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пӗрре мар каланӑ. Анчах лав халӗ те вырӑнтах, тет халӑх фрончӗн хастарӗ Игорь Дорофеев. Родина кинотеатр пулнӑ ҫурт шӑпи те ҫавнашкалах. Ҫак архитектура палӑкӗ 1933 ҫулта строиться тунӑ. Юлашки вӑхӑтсенче арендӑра пулнӑ. Арендатор кунта развлекательный заведени уҫнӑ. Халӗ ҫурт хуҫасӑр. Темиҫе хут ӑна аукциона тӑратнӑ, анчах усси пулман. Специалистсен шучӗпе, вӑл юхӑнсах пырать. Ҫапах та республика инвестор тупас шанӑҫа ҫухатмасть. Анчах ҫак вӑхӑта палӑксем кӗтсе илейӗҫ-и? Паллӑ мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Мария Никифорова, Семен Антонов.